Για πάμε για να ακούσω για να δω. Αν απόψε είστε εδώ, κάντε λίγο πανικό για το κάθε φιλικό. Oh, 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 oh. Για να ακούσω για να δω. Αν απόψε είστε εδώ. Τι γίνεται ρε φίλε, καζανάκι να πούμε τώρα. Ρε είστε σοβαροί ρε. Είστε σοβαροί. Θέλετε να κάνουμε stream έτσι. Να πιάνω το μικρόφωνο έτσι. Του είπα να μπει και μπήκε στην ώρα του. Ο Κώστας ο Πολυχρονίδης. Κώστας Πολυχρονίδης, ο οποίος δεν μπαίνει πολύ, αλλά όταν μπαίνει, μπαίνει. Και τι σημαίνει αυτό? Ότι ο Κώστας Πολυχρονίδης. Γεια σου αγορακλά μου, καλησπέρα, φιλάκια πολλά στις μασχαλίτσες σου. Γεια σου αγορακλά μου. Δεν θα μιλάω έτσι στο μικρόφωνο, θα το απομακρύνω, θα το βάλω στη βάση του. Απλά ήθελα λίγο να μαλακιστώ. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ, με τιμά πάρα πολύ αυτό που κάνεις τώρα. Γεια σου ρε Δημήτρη, γεια σου αγορακλά μου. Λοιπόν, ελπίζω να μην κάνω λάθος. Ο Δημήτρης δεν είσαι? Είμαι λίγο βλάκας, ξέρεις γιατί? Θα σου πω τώρα γιατί. Καταρχάς έχω μπούκομα τώρα, έτσι, δηλαδή δεν είμαι πολύ καλά, είμαι αρρωστούλης. Αρρώστησα σήμερα και εκτός το ότι αρρώστησα σήμερα, ακούστε λίγο να δείτε τι γίνεται. Η μύτη μου δεν πάει καλά τον τελευταίο καιρό, το έχω παρατηρήσει αυτό το πράγμα, και το κεφαλάκι μου, έχω πονοκέφαλο, δεν ξέρω τι έπαθα, μάλλον με κόλλησε στο γύρισμα της Κυριακής, δεν έπρεπε να έρθεις. Δηλαδή αυτό που μου έλεγες, ρε μαλάκα Παΐσια, στο δεν θα έρθω, καλό θα ήταν να μην είχες έρθει ρε φίλε, γιατί με έχεις γαμίσει. Από προχθές έχω τέτοια. Λοιπόν, θα σου βγάλω. Λοιπόν, είναι κουραστικό να κρατάς έτσι ένα μικρόφωνο 5 κιλών, είναι πολύ βαρύ. Ισχύει αυτό, ισχύει. Λοιπόν, άκου να δεις όμως τώρα τι γίνεται. Γεια σου ρε, το νου σου τι είναι, από νησί? Σταυρούχο, τι κάνεις ρε φίλε? Θέλω λίγο να κάνω την εισαγωγή με το μικρόφωνο των 10 κιλών που δεν μπορώ να κουβαλάω άλλο. Εδώ έτσι. Νιώθω κουρασμένος στην υποθεσία σαλαμίκοντας. Μίλα ερωτικά λοιπόν. Μαγιές μου, να ξέρετε, η φωνή μου είναι πολύ βαριά. Βαχνιασμένη φωνή έχω σήμερα. Λοιπόν, άκου να δεις, Σταυρούκο. Μαλάκα, με γαμίσεις. Έχω και φλέμματα. Ρε, θα σου πω, ο λαιμός μου δεν πονάει τόσο. Νιώθω ρε φίλε σαν να μην έχει δέρδο εδώ πέρα αυτό το πράγμα, εδώ μέχρι κάτω, και λίγο η μύτη μου, την άκουσες, και λίγο το κεφάλι μου. Δεν ξέρω ρε φίλε τι σκατά έπαθα. Δεν έπρεπε να έχουμε κάμερα με την Κυριακή. Έπρεπε να πω στο Πολυχρονί και κάτσε σπίτι. Πάντως μαλάκα, έχω κλάψει με το βίντεο. Εγώ σου είπα έλα εδώ, σε κάνω καλά. Αύριο. Το βλέπουν και τα παιδιά αύριο. Μπορεί να μην ήρθα σήμερα, αλλά αύριο θα σου έρθω. Αλλά αύριο θα έρθω. Στέλλα, όχι καλύτερα. Όχι αύριο. Με βλέπεις πως σε κοιτάω με αυτά τα κομμένα μάτια και κομμένο πρόσωπο? Αύριο θα σου έρθω, αύριο. Έχω και μάρτυρες εδώ που είπες
να σου έρθω σήμερα. Εγώ δεν προτίμησα να έρθω σήμερα, αλλά θα σου έρθω αύριο. Γιατί, ξέρεις γιατί? Είναι πολύ απλά αυτά τα πράγματα. Γιατί σήμερα έχω Lays, ενώ αν ερχόμουν σήμερα δεν θα είχα Lays. Πρώτον, δεύτερον, σήμερα έχω Pills. Pills Hellas. Ενώ αν ερχόμουν σήμερα δεν θα είχα Pills Hellas. Θα είχα μασαζάκι, το οποίο και αυτό καλό είναι, αλλά μιλάμε τώρα για μπύρα και πατατάκια, και μπύρα και πατατάκια δεν συγκρίνονται με μασαζάκι. Γιατί όταν μιλάμε για μασαζάκι, πέρασα πρόσφατα κρίμα, οπότε δεν παθαίνω τίποτα. Θα τον πλακώσω πρωτογαλάδα, όπα, στο μασαζάκι, Κοίτα, συνήθως το μασαζάκι απαιτεί και ένα happy end. Αν δεν έχει happy end, δεν είναι μασαζάκι. Είναι βλάκας. Λοιπόν, να πάμε να ξεκινήσουμε. Θα φτερνιστώ τώρα, θα τα κάνω όλα πουταναριό εδώ μέσα. Για πες μας ποιο είναι το happy end. Είναι πρόστιχος ο Πολυχρονίδης. Δεν βάζει ποτέ μυαλό. Δεν έχει εγωισμό. Μα έχει μία καρδιά που ξέρει να αγαπά. Δεν βάζω εγώ μυαλό. Δεν έχω εγωισμό. Μα έχω μια καρδιά που ξέρει να αγαπά. Οπα, γιατί περιμένω και εγώ το δικό μας happy, Παρά είσαι πρόστιχος, δηλαδή την είπες μία φορά την προστιχιά σου, συνεχίζεις να πεις και άλλες προστιχές. Λοιπόν, πατατάκια. Με τι γαμάνε τα πατατάκια? Με μπύρα. Και με τι γαμάει η μπύρα? Με πατατάκια. Και με τι γαμάνε όμως τα πατατάκια Lays? Με μια γουλιά μπύρα. Έλα, άντε γαμηθείτε τώρα. Όλο μαλακίες είστε. Δεν βαρεθήκατε να πω. Όλο μαλακίες. Με τι γαμάει το ένα, με τι γαμάει το άλλο. Άντε για να πούμε. Έτσι. Βλάκες. Την όρεξή σας είμαι και άρρωστος. Με τι γαμάει αυτό, με τι γαμάει το άλλο. Μαλάκα πάει εσύ. Λοιπόν, μόνος μου έτσι δεν είναι. Πάμε να δώσουμε λίγο πόνο. Γαμώ το σπίτι μου. Λοιπόν, το παιχνιδάκι είναι παιχνιδάρα. Έτσι μου πάνε τα παιδιά. Μου πάνε ένα. Μου πάνε έλα να πάμε να δεις. Ραμπαμπαμπαμ, ραμπαμ. Τι είδους παιχνίδι είναι λοιπόν? Δεν θα σου πω κάτι γιατί δεν ξέρω. Άμα ήξερα ευχαρίστως θα σου λέγα. Όχι, δεν είναι horror. Είναι πολύ χαλαρό game. Στη φάση που είμαι ότι πρέπει, κότσο, και θα σου αρέσει πάρα πολύ γιατί γι' αυτό σου είπα ρε φίλε μπες, γιατί ξέρω ότι σ' αρέσουν τέτοια παιχνίδια.
Έχει και ωραία έτσι γραφικά. Γραφικά δεν είναι προσεγμένα. Έλα να λέγες κολλήσει. It's a fjord. You're not going swimming. You're such a wet blanket, teddy bear. You know I don't like it when you call Edward. Edward Charles Hardin, Esquire. me. Will you promise to behave on land? Don't I always? Lissy, promise. Μαλάκες, Piffle and phone. καθόμουν πάνω, You ought to know better than to ask. είχα αράξει λίγο στον καναπέ Yes. και με πήρε λίγο ύπνος. I'll be a proper young Και man. λέω δεν παίζει τώρα. I shan't run or climb things or laugh too loud or call anyone old bean. Aside from you. After you. So, do you think we'll find your Betty in, what did you call this village? Gravewick? Grosvenor. Όχι ρε, θα κάτσουμε να παίξουμε καμιά ωρίτσα σίγουρα. What's so special about Gravewick? She never said. But knowing my sister, something drew her. Έχω όρεξη να παίξω. But how can you I know? just do. In her letter, she wrote about That's months ago. She could have gone anywhere. without writing or telegraphing her editor in New York. She wouldn't do that. Betty's The cat's pajamas, the bee's knees, little Miss Perfect. Alice. You're talking about my sister. Fine. I'm sorry. Elizabeth Sadar. We all love her dearly. And Teddy Bear. Edward. We will find her. Betty's fine. Ποια να βρούμε ρε, I την will αδερφούλα see her as του. soon as we get to shore. She'll shower you with kisses and berate you for coming all this way from Hanover, Massachusetts to the middle of absolutely nowhere Scandinavia way just to chase Norway. her down. Everything will be jackled, fruit. Θα το ζητήσω ρε. Is that it? Is that Groovewalk? Οπα. It looks so peaceful and beautiful and so desolate. Like a place. Ρε μαλάκα, θα με γαμίσει. I don't think I could do this for much longer. Can't you row any faster? I'm getting frightfully. Μαλάκα. Θα το πάρω λέω, θα το How about ζητήσω. you take over, Alice? You slay me, Teddy, old bean. Was that thunder? Still distant. Boat will be in safe harbor by the time the weather arrives. So you say. But I Κότσο say σου αρέσουν we τέτοια have to παιχνιδάκια, because we're sitting ducks out here. Quack quack. It's so quiet. Where is it? Νιστάζεις. Probably working. I know it's a foreign concept to you, but that's something normal people do. Hardy har har. The Fretland farm is up the hill somewhere. Up where? Από έρθει στον πάτο σου. I believe it's that farmhouse, all the way at the top. Hot dog. Let's ankle. Hold on. Το ρεξιματάκι, Let me read the letter μπράβο. from Mrs. Fretland first, I'll meet and you up there, old sport. I want to explore. Last one's a skunk's tail. wait. The ground's muddy. It's easy to slip and Έλα, fall. ρε. Walk slowly and watch out for. Don't be a wet blanket. A little mud never hurt anyone. Fine. Just stay close. As long as you keep up with me. Dear Mr. Hardin, we would like to extend an invitation to visit our home. Κότσο, έχω δύο PC build να χτίσω. Hear of your sister's disappearance. Αν σε ψήνει να έρθεις. No news to share. You'll find our farm on top. Να τα κάνουμε γύρισμα. I got that right. Look forward to seeing you here in October. Yours faithfully, Anna Fretland. Well, I'm here. Where are you? Did you make it to Gorvik, Betty? And why did you pick this forlorn hole under the mountains? Θέλεις τη Δευτέρα. Δευτέρα Τρίτη. Also sprach Zarathustra. Ζαραφούστρα. Πού είσαι On my μωρή. way. Righto. Step to it, teddy bear.
Ωραία. Lissy! Πού πήγε, πίσω από το τέτοιο πήγε. Where are you? I'm waiting for you at the farm. Rest. Are you coming? Just taking a break. Hurry up. Storm's getting closer. Πάμε αγόρι μου. Τώρα ξεκινάει, Πού είσαι ρε Θάλια, και είμαι και άρρωστος, αλλά θα το κάνω ρε Θάλια, επειδή έχεις καιρό να μπεις. Γαμώ την πουτάνα μου! Δεν κόλλησε το stream, απλά κοιτάω. Απλά κοιτάω. Δεν κόλλησε το stream. Κοιτάω. Βλάκας. Καθίστε τώρα, αράχτε. Να δούμε τι έχει να μας πει αυτό το παιχνίδι. Έτσι. Ο άλλος γιατί κάτσε, είσαι βλάκα, σηκώ πάνω βρε ηλίθιε να πούμε, σου πάγω να κάτσεις. Άντε γάμι σου. Κορίτσι μου τι κάνεις, πού είσαι? Πω, θα ξεράσω. Γάμι σου. Άντε γάμι σου. Γαμώ την πύρα μου συνέχεια. Πω μα, πρέπει να γίνει κάτι με αυτή την πύρα, Art Director. Rest. Πάλι αυτός ξεκουράζει συνέχεια. Άμα πάτε στο rest. Αλλά έλα πάρτο. Πάρτο ρε, σε φωνάζει τόση ώρα. Άντε, μαλακίζεσαι τώρα. Άντε ρε μαλάκα. Καλά κοπέλα μου, καλά. Εδώ αράζουμε. Μαγαζί, δουλειά, 9 με 9, κούραση. Προσωπική ζωή δεν έχω. Φαντάσου τώρα πριν κατέβω κάτω, με πήρε ο ύπνος στον καναπέ. Αλήθεια, μα την Παναγία. Αυτό έλεγα τώρα στα παιδιά, ότι με πήρε ο ύπνος πάνω. Έχω και το λαιμό μου. Lift me up. Δεν τρέχει ο παπάρας. Μόνο zoom κάνει. Κοτσό, άκου φίλε, πήγα χθες με το Γκώστα, το μπάλι, ίντερνετ καφέ, Call of Duty 4, multiplayer φίλε, και ήμασταν δίπλα, γαμάει. Rest, όχι. Φίλε, άστο, στο γυμνάσιο αυτό κάναμε. Το θέμα είναι να πετύχεις ώρα που θα πετύχεις 2 PCs κενά. Mountain fishing inside. Πάμε, έλα. Ο Λάμπστερ πήγε να με πλήξει. Ο Λάμπστερ πήγε να με πλήξει. Με γάμισε. Με γάμισε ο Λάμπστερ.
Μαλάκα. Napster, sorry ρε φίλε, δεν το περίμενα καθόλου ότι θα γίνει τέτοια ερώτηση εδώ. Και είσαι full ξεμπαρκός, Μεν έχει πει κουβέντα από τότε που έχω ανοίξει το stream. Τι μαγαζί, φίλε? Δεν μπορώ ρε φίλε, και είμαι και σκατά σήμερα. Με πέτυχες, γάμισέ τα είμαι. Μαλάκα. Με γάμισε. Μαλάκα. Σαν αυτοί που συστήνονται, ρε. Καλησπέρα. Τι μαγαζί? Ρε μαλάκα, δεν μπορώ να αλλάξω άλλο. Αλήθεια σου λέω. Το μπούστι. Πρώτη καλή εντύπωση. Το μπούστι. Λοιπόν, ξεκίνησε όλο λάθος, έτσι. Όλο λάθος. Με σέρβις υπολογιστών, κινητά και τέτοια. Γεια σου, αγόρινα μου. This is nice. Charmingly rustic. The Boston Beaumont would pay a pretty penny for this setup. I thought foreigners lived differently. This is almost like an American home. People are people wherever you go. Thanks, Bruce. Look! Family pictures. They must be the, what did you call them? Πολυχρονιδί. It's on the tip of my tongue. The Fretlands. Right. Anna and... Θα κάνεις χορηγία καμία θήκη? Τι εννοείς? Honestly not what I'd pictured. They're very presentable. Not at all like turnip farmers. They're not turnip farmers. That must be Johann Fretland, master of the house. What makes you think he's the master of... Τρώω πατατάκια και έχω γαμίσει το πληκτρολόγιο, ρε. 1923 Teddy old boy. Women can vote. Κοίτα, χθες είχα επέτειο, έκλεισα χρόνο στο μαγαζί και λέω να φύγω λίγο κάποια έξοδα που έχω τώρα με γάμους και λοιπά. Και... Alice, please. What can I say? Και θα βάλω μπρος για ένα πισάκι να το δώσω. Respectable woman. Her letter was courteous and professional. Didn't you say she was a city girl? It must have been awfully hard to adjust to life in the sticks. I can relate. Hanover isn't the sticks. Says you. Look. Έχει πολλά interact, Those boys look proud as peacocks. What does it say there? Groovy? Gruben, the mine. Ρε, Napster, εσύ δεν είχες μπει σε ένα game που έπαιζα με τον Alex? Το September 7th, νομίζω είχες μπει. Κάπου σε θυμάμαι. Frederick and Johann Fretland, founders of the Fretland Brothers Mining Company. They're the spitting image of each other. Twin brothers and business partners. Who's the boy? He looks related to the other two. Οκ, πάντως θυμάμαι το όνομα σου. Foreign investors out of Frederick Fretland's mining company. Dire financial consequences for Fretland. Πολυχρονίδι ακούς? Had a difficult time after his brother Johann Fretland pulled out earlier this year. The timing is curious. Like he knew something was about. Ναι, νομίζω έχεις μπει σε ένα με τον Alex. Foreign investors out of Frederick Fretland's mining company. Dire financial consequences for Fretland, who must have had a difficult time after his brother Johann Fretland pulled out earlier this year. The timing is curious,
like he knew something was about to go awry. Πω από το πληκτρολόγιο το έχω γαμίσει. Μες στα λάδια είναι. Άντε γαμίσουμε, τρόμαξες, εκεί δεν ήσουνα. Καριόλα. Γιατί ήρθες εδώ? Να μιλάς όταν έρχεσαι, θα λες έρχομαι. Έλα αγόρι μου, τι ήθελα να σου πω ρε φίλε, κάτι πήγα να σε ρωτήσω. Καλά, το ξέχασα. The books are all in English. Isn't that a bit odd? Mrs. Fretland is Scottish, though she grew up in Owlsend. Κι εγώ μαλάκας αντί να φτιάξω κανένα τσαγάκι, πήγα και πήρα μια μπύρα με τέτοιο λαιμό. Certainly not. She was the one Βλάκες. who wrote me, because Mr. Fretland's English isn't as... Only joking. Κοίτα πως κρύβεται, Old sport. Don't be such a pill. Ταξίαρχος, Πέρες, γεια σου αγόρι μου. Παιδιά, όσοι ξέρετε λίγο το game, να με κατατοπίζετε λίγο για να προχωρήσουμε. Όπα, ο Χάρι Πότερ. Oof, that's a grim sight. Old bean. Ουφ, πώς είσαι έτσι ρε? Είσαι λίγο creepy. I'm exhausted and soaked to the bone. Let's get you to bed. We'll wait for the Fretlands. It's only courteous. Όπα. Betty. Have you gone screwy again, Teddy? That's not Betty. That's... Scarf. I'd know it anywhere. It doesn't look like anything to me. It I just bought it in looks like... Bloomingdale's the Christmas before last. When she came home that year, she showed it off, dancing around the sitting room until I got dizzy watching her. Σαν κόλλος I είναι. think you're misremembering. She couldn't make it home that year. Again. No, you're wrong. I'm sure she was there. Whatever. It's not like you pay any attention to me. Αμέ. Για την παρτούλα σου και μόνο. You and Betty's around. I might just as well be a ghost. Για πες μου κότσο, καλύτερα. Look, it is her scarf. It even smells like her perfume. Shalimar. But what if that's not? She's here. I'm finally going to find her. That's great, Edward. Really, I wouldn't want you to get your hopes up. I mean, Ρε τι εθισμός είναι αυτά τα πατατάκια ρε, τρώσανε και δεν σταματάς γάμο το. I'm telling you. Teddy? Edward, what's wrong? Lightheaded, that's all. You're having another spell. You know what happens when you exert yourself. Τι φάση, οι άλλοι ακούτε το παιχνίδι. Κάτσε ρε φίλε να ξαναβάλω ήχο. Περίμενε. Ανέβασε κι άλλο. That's a word. Γαμίσου. Fine. What are you doing? Come sit down. Γαμίσου. Just Μαλάκα, την έχω αρπάξει άσχημα. for a moment. I want you to lie down. Lie down and close your eyes. It's been a strenuous day. Εκεί που έχω βάλει με τα πατατάκια εδώ πέρα μες στα λάδια. I promise. Ω μαλάκες. Now, Είναι εντάξει ο ήχος. close your eyes. Δώστε με ένα feedback. Breathe deeply. Just Close your eyes. Oh. Elizabeth, Οπα. is that you? Τι έγινε ρε. Αφού υποτίθεται δεν είναι horror το game, μη γαμιέστε. Μη γαμιέστε. Lissy. Lissy, are you here? Lissy. Μάλιστα. Πού πήγε ρε. Lissy. Hello?
Να σου Hey, γαμίσω. who's there? Betty? Elizabeth? Wait! Lissy, there's someone outside. It might be For Betty. respect. Are you here, Lissy? Are you in here, Lissy? Πού πήγε ρε μαλάκα. Μη γάμιεται το παιχνίδι, δεν είναι horror. Upstairs? Μη γάμιεσαι. Όπα. Who's out there? Hello? Betty? Lissy? Betty? I'm not alone. Δεν νομίζω να είναι horror. Μάλιστα. I can hear you! Alice! Alice, where are you? Are you out there, Betty? Με το έφερε απλά φωνάζεις. Can you hear me? Who goes there? Wait! Ω. Το καλό είναι ότι σε βοηθάει λίγο και σου λέει που να πηγαίνεις. Αυτό είναι το καλό. Ωχ. Κότσο, έτσι και είναι, θα σε γαμίσω. Someone there? Α, μακάρι λέει να είναι. Hello? Πολυχρονίδη, θα πεθάνει στο βίντεο την Κυριακή ρε. Betty, is that you? Where are you? Are you there, Betty? Θα πεθάνεις μαλάκα στο βίντεο την Κυριακή. Γάμο. Όπα. Έχει προγραμματιστεί για την Κυριακή. Ο Άλεξ εκεί που τρομάζει από το θοβορή. Elizabeth, are you there? Όχι. Αυτό είναι blooper, όχι. Μαλάκα κοτσορό game, αν θες να ασχοληθείς. The boat, Edward! Where's our boat? Lissy! Did you see her? Did you see Betty? Καλά, μπορώ να το βάλω ρε σιγά. Betty? No. No, Our boat, it's gone. The boat? What? How? Maybe you didn't secure it properly. I pulled it up. I don't know. I thought I tied it securely, but... Where did you go? Out? For a walk. It stopped raining. I think... Betty? Κάτε κρύβα αυτή Yes, φίλε. Betty, It was her. It must have been her. Ακούς τώρα I το saw her game. face in the window, and she vanished into the dark towards the sea. I really didn't see anyone. I haven't seen a single soul. Are you sure it was her? and Yes. Not. I mean, I saw her face, and it looked like her. Όντως. If it was her, why did she run Γιατί away? καγόρι μου. I don't know. Να δώσω λίγο ακόμα. Let's
Κάτσε ρε. Να με τρελαίνετε. Dark. Back to the house. Για πες μου. And tomorrow. Tomorrow's another day, Teddy Bear. We'll figure it out. Right now, let's get you cleaned up. Look at you. You've got mud all over yourself. And then you really need to sleep. You must be exhausted. Come on. Oh, day 2. Και άρρωστος. Λες και έκανα τίποτα. Τι διάολος, στο ίδιο σημείο κοιμάται. Lissy? This way. Where are you? Edward. I will find you again. Απλά μάλλον έβλεπε ή είχε παραισθήσεις ότι έβλεπε την αδερφή του. Teddy, come outside. It's a beautiful day. Beautiful day. Που την είδες μου. I just about given up Whoa. on you ever waking up. Sleep well? I dreamed of Betty. Τι κάνεις μωρέ. She was in the garden. Έχεις χαζέψει τελείως. Ωραία How θέα. about you, Lissy dearest? Oh, you know me, old fool, wide awake at first light. The Fretlands didn't come home, did they? They did Opa. not. There's no sign of anyone. Aside from last night's Mistwalker. I've been Ξέρω, thinking ναι about μάλλον. that. I... Dream Shadow. It was dark. I just saw a shadow. Chasing a shadow. Γαμάω το για όλο αυτό. Usually you scurry off in Shadow. the opposite direction. I didn't get a good look. I'm not even sure there was anyone there. Oh, there must be someone here. And I'm not talking about ghosts. Or Όχι, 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 όχι. What was it you said? Όχι, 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 Maybe μην they're πεις peeking τίποτα. at us through the windows. I'll take a Μην πεις gander. τίποτα. The Fretlands will be home soon. And Betty's here. I know it. I feel it. If you say so, Teddy Bear. Have you had your noodle juice yet? I'm not rummaging through their cupboards. You'll be a pill without your tea and toast, old bean. We need to get you sorted. I'm not hungry. First, Για να λέει on the λοιπόν. agenda. Όχι ρε φίλε, το ετοιμάζει ρε μαλάκα. A mission! Hot dog! I'll scout ahead. I'll meet you down by those houses. Let's uncover your secrets, Gorby. Όχι, έχουμε και map. Πόσο γαμάτο είναι. Ρε μαλάκα, θα πεθάνω ρε μαλάκα, ξέρεις ότι είμαι άρρωστος. Το μπούστι. Πού πήγε τώρα αυτή? Lissy! I'm by the village houses. Πού είναι? Teddy? Up here. Πού είσαι μωρή? Τι κάνεις μωρή καριόλα? It's such a beautiful day. You could bottle Ρε εγώ yourself λίγο η here in φωνή μου Boston. και η Frankly, μύτη μου. medicinal. It's chilly. That's all you have to say? It's chilly. Πώς ανέβηκε εκεί πέρα πάνω? Why would I be? Thought you were scouting ahead. What do you think I'm doing? Α, Vantage point, like on a pirate ship. I can probably see our house in Hanover from here. Did you check those buildings? Knocking on doors isn't a scout's job, old bean. There must be someone around.
Only one way to find out, old sport. Did you check all the houses? There must be someone around. Only one way to find out, old sport. Did you check all the houses? All the houses. Τι λες μωρή. Άλλη όρεξη δεν έχω. Hello? Anyone here? Why, hello, Mr. American. Opa. Please come in for a cup of tea and biscuits. You're not helping. Also, they drink coffee here, not tea. Savages. Πού είναι ρε μαλάκες. No one home? Hello? Who's there? Hello? Anyone home? Α, πες μωρικότα λέει. Δεν έχει κάτι. Δεν έχει κάτι. Ναι ρε φίλε, αφού δεν έλεγε ότι είναι horror. Γι' αυτό το έβαλα. Τι τρίζει έτσι ρε μάλλον. September 21st, 1923. Αυτό ήταν μόνο. Desperata. Lissy, found Desperata. something here. Escalated from words to stones. Blood has been spilled. The curse haunts us all. There is no hope left in Good Sforlata. Good. God. Right. Ναι ρε φίλε, επιβάλλεται. Φόβορα ακούς, φασμοφόμπια φίλε, κατέβασε ένα, τελείωνε. Τελείωνε. Whatever remained of our souls departed with them. You should see this, Lissy. Κάπου στα 8-9 ευρώ που έχει. Ναι μωρέ, πόσο να έχει. Οπα. Τι κάνει αυτή ρε μαλάκα, ηλίθια είναι. Να είναι ηλίθια έτσι. Did you see this door closing? It was just the wind, teddy bear. Ρε στο Steam κάπου τόσο έχει. 9-10 ευρώ. There's one more house. Third time's the charm. One more house. Αυτό πρέπει να είναι. Όχι ρε. Εγώ το είχα πάρει γύρω στο δεκάρικο. Δεν είναι βαρύ, φοβορά. I don't think anyone's been home for a while. Someone painted the word on one of the doors. And there was a letter. It sounded foreboding. Well, you were wrong. The villagers are. Κανονικά ανοίγω, ρε. Έχω πολλή δουλειά, δεν μπορώ να μην ανοίξω. Κάτσε μωρή να μιλήσουμε. I'm sure she'd go for soda pop. Do you think they'll have cola at the general store? Doubtful. Betty likes exploring new places. She'd have done the same here. And she'd have left some trace of where she'd gone. I just need to put myself in her mind. See this place through her eyes. Well, it's a bright and beautiful day. And we have nothing Παιδιά, αύριο πρέπει να φύγουν 3 service. What on earth are you doing? Handstands, Teddy. My record is 2 minutes. I'm working on 3. Just go on ahead. I'll catch up. Μάλιστα. Betty would have taken plenty of constitutionals here. She loves the outdoors. How so? Α. Πώς διαβάζετε αυτό?
Τα ψήγμα. Έτσι. Κάπως έτσι. Πάρ' τα μάλακα κότσος, την είπε. Where are you? Over here, Teddy. Οκ. Δεν θα κάτσω να ασχοληθώ μαζί σου. Πάω μόνος μου. Ποιον είπε χαζό? July 24th. Memorial service. A commemoration of the accident at the mine this past summer. No services after that. Με κεφαλαία κιόλας. Γιατί? All these graves. What happened? It's a cemetery. Why would they board up a church? To keep the ghosts from escape? What does that say? God is not here. What does that say? Ωραία. God is not here. Χαζός λέει. You'd have thought someone would have seen us by now. Even if they were all hiding indoors. Maybe there was a spell, or well, so much for that. No wedding, no baptism. Τι κοιτά? no funeral. There must be people somewhere. Where are you going? For constitutional, to breathe some of this salty sea air. Hey, Go on ahead. I'll find you. you go no ahead, I will find you. Άντε ρε γα... Και εγώ το νομίζω αυτό που λέει. Και εγώ το νομίζω αυτό που λέει. Ρε μαλάκα σταύρο γάμο το φελέκι μου μέσα. Λυπηθείτε με σήμερα ρε. Πήγε να πεθάνει ένα παιδί πριν. Εκεί που λέω κούραση μαγαζί. Πετάγεται, δεν έχει μιλήσει ποτέ. Τι μαγαζί έχεις φίλε? Μου κάτσε εδώ ρε το βαρατάκι. Εδώ μου κάτσε. Σκερκίλερ, πού είσαι αγόρι μου? Εδώ μου κάτσε. Πού είσαι αγόρακλα μου? Κλαϊσπέρα. Κλαϊσπέρα. Πολύ ζέστη. Μαραγκέ, μου έχεις λείψει να ξέρεις. Μια φορά ήρθες από το μαγαζί και αυτό ήτανε. Τέλος. Α, δεν βλέπεις εδώ. Θα βάλω τα κλάματα. Αυτό το κεφτεδάκο πάντως το αγαπώ να ξέρεις. Μπήκε βαθιά στο θέμα εδώ. Τι κάνεις αγάπη? Ξέρω εγώ ρε φίλε. Έχω αρρωστήσει. Ελάτε, έχω πολλές μίξες. Έλα δολάε μου. Όλες οι μίξουλες είναι για σένα. Σηκώθηκα πολύ περίεργα σήμερα ρε φίλε. Με λαιμό, με μητούλα. Alice? Up at the church. Καλά, και όπως είχα αφήσει. Βούλος το. Άντε βρε, άντε, έλα. Εδώ δεν ήμασταν. Walking simulator το... Μαλάκες. Από το να πεθάνω προτιμώ να κλείσω το stream.
Θα κοιμηθώ αγόραχλα μου. Λίγο να παίξω μωρέ. Θέλω να παίξω. Μ' αγαπάτε και το ξέρω. Γιατί? Ρε μια χαρά παιχνίδι είναι ρε. Ξεκολλάτε. Σκολάτε λίγο ρε. Σκολάτε. Είναι ωραίο παιχνίδι. Δεν το κατάλαβε. Άστο ρε. Δεν το κατάλαβε. Δεν το κατάλαβε. Έχεις αράξει εδώ, δεν μας λες τι κάνουμε. Μωρή τέτοια. The weather is favorable today. I did a little dance last night, appeasing the weather gods. Thor, in particular, was mightily impressed. Was he? Promised to back off with the thunder and lightning for a spell. And don't you know, he proposed to me. But I told him I'm not into gods. I prefer... Τι λέτε? Πάλι θα πει τι λέει εδώ. God is not here. Είστε μαλάκες. Είστε μαλάκες ρε. Άντε γαμηθείτε. Παίζετε με τον πόνο μου ηλίθιοι. Μάλλον Αλάνια πρέπει να γυρίσουμε προς τα πίσω. Παιδιά, το έχει παίξει κανένας? Να μου πει τι μπορούμε να κάνουμε. Alice. I'm right here. Σκάς. Πού είναι η εκκλησία εδώ πάνω? Εδώ είναι. Λοιπόν, και πρέπει να πάμε. Δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό που παίζεις. Ρε βλάκα, είσαι στο Twitch τώρα. Το γράφει ότι παίζω αυτό. Βλάκα. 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 Βλακάκο. Foreigner. Drachen. Drachen. Ακριβώς έτσι το είπα. Μαλάκα. Γαμίσω σήμερα. Πού είσαι? I'm up at the church, Teddy. Σε αυτό το σπίτι μπήκα. Μπαίνει σπιτάκες. Μήπως να πάμε όλο ευθεία ρε φίλε? Οπα. Από εδώ δεν έχουμε έρθει.
about we don't go back to Hanover and stay here instead? And how would I Μωρή survive? καριόλα, πάνω δεν ήσουνα τώρα. Forage? People have survived here for centuries. Why can't we? I wouldn't even know where to begin. I could learn. Τελώς, αυτό ήτανε. Μπήκες, με έκραξες, όλα καλά, νιώθεις καλά τώρα. I can't imagine Πας we για have a ύπνο problem τώρα, with νιώθεις it. οκ με τον εαυτό σου. I thought maybe. Αυτό ήτανε. Τώρα είσαι εντάξει. Is anyone there? Can't you just bust down the Άντε door? βλάκα. Locks be damned? Breaking and entering, I will not. But Fretland and Son. How do you figure? It's on the sign above the entrance. And on this photograph. Frederick and Simon Fretland. Απαντάει, ναι, νιώθω καλά, ναι. Έχεις πρόβλημα. Κάπως έτσι. Simon Fretland. Την πήρε, Frederick's την πήρε. son. And Johan's nephew. See, I'm getting the hang of this. The older gentleman is clearly Mr. Fretland's twin brother. Twins are confusing. If this was a dime novel, they'd be switching places. Γεια at σου, some αγοράκλα point to μου. confuse the copies. Damn you, twins! Φυλάκια. Όποιος βγαίνει από εδώ και πέρα, έτσι θα το φυλάω. Φυλάκια. Κάποιοι θα βγαίνουν και δεν θα μου λένε τίποτα. Γεια σου, αγοράκλα μου, ευχαριστώ πάρα πολύ. They had a memorial service for the accident in the mine. On July 24th, in the village church. For something that happened 20 years ago? It still affected their lives. Όποιος και να είναι αυτός. They had a memorial service for the accident in the mine. On July 24th, in the village church. For something that happened 20 years ago? It still affected their lives. Εντάξει, θα δούμε, κοτσό. Θα δούμε. There's no damage to the rope. I don't know what that means. Nobody cut it. I guess the knot could have unraveled on its own. Didn't you say you used a sailor's knot? I'm a scholar, not Θα a fisherman. πετύχει. So, who took our boat? A ghost? I believe the tide took our boat. If you say so. But then who were you chasing after last night? Φυλάκι θα πάρετε όλοι σας. Shadow? Μέχρι το τέλος. I don't know. Πρέπει να κάτσετε μέχρι τερματισμό. Probably all in my Και head. στην καληνύχτα φυλάκια. Φυλάκια στο μικρόφωνο. It's quite peaceful. If no one was around, I'd strip naked. The earth would delight in my bare feet. The wind would savor playing with my hair. Is that so? I don't know, I just like being naked. But not when you're around, teddy bear. Πότε βγήκε. Τι έλεγε το Steam όταν μπήκες. Νομίζω πέρυσι έχει βγει. Το ίδιο δεν κάνει. Πλάκα κάνω. Εγώ να τερματίζω παιχνίδι. Έλα, δεν λες τα καλά σου τώρα. Σοβαρέψω λίγο, ρε παραγγί. Σοβαρέψω λίγο, σε παρακαλώ. Στα άλλα σπιτάκια εδώ. Το 19, A boat! Teddy! A hot dog! This is our ticket out of here! Πώς κάνεις έτσι, Not μωρή. Betty. Πω, Παναγία μου. Besides, the woods rotted through. This boat isn't seaworthy. It's curious. The state of the boats. It's like they stopped taking care of them. Seems short-sighted. How would they fish? Or get anywhere at all? Οκ. Psychosocial. Psychosocial. What's this? Remnants of the mining operation. What, mine? Remember, I told you yesterday. The Walking Dead, ναι. But it Πιο closed παλιά, down ναι, είχα 20 years παίξει. ago. I know, Edward.
sense of Πού είναι ρε? humor. Still nowhere to be found. Πού είσαι μωρέ? Έγινε και ένα save. Οπα. Τι μαλακής κάνει. Ρε πας καλά. Αλλά αυτή έχει έρθει να μαλακιστεί έτσι. Δεν έχει έρθει να παίξουμε παιχνιδάκι. Ναι. No trespassing for traitors. Cool. Want to jump the gate and explore what's on the other side? Dangerous. The sign says no trespassing for a reason. Come on! There may be trolls, or at least more houses. Use your sense of adventure, old sport. Don't you want to see where these tracks go? They lead to the old mine, and no. Δεν μπορούμε να περάσουμε γάμο το φελέκι Inside μου. the fence. Besides, they wrote no trespassing for a reason. You're such a terrible bore, Teddy Bear. I'll wager 1,000 clams you'll jump this gate at some point, if you believe Betty's. Δεν έχω μπει στα settings. Frederick Fretland. Σ' αρέσουν τα γραφικά, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. What now? We've looked everywhere. There really doesn't seem to be anyone around. Φαντάσου όλο το game πρέπει να είναι γύρω στα 2 γίγκα. An important clue. How about the general store? We haven't been inside yet. It looked deserted, but worth another look, I guess. Ναι, ούτε εκεί θα έλεγα κάτι ιδιαίτερο. What did they use this for? Bringing the ore down from the mine before it was loaded onto boats. So, diamonds? Gold? Or just boring old silver? Iron ore. Or what? Rock, which contains I iron know. deposits. Κότσο, θυμάσαι το Martha is dead. Okay, Edward. Τι ωραίο παιχνίδι κοιτάς. I don't understand why they just leave this here. 5 ώρες Like game, an φίλε, πολύ altar γαμάτο. to adversity. It's creepy. Rustic superstition. Perhaps they believed they'd attract bad luck if they moved it. Where do these tracks lead? To the mine. Where else would they go? I don't know. A castle up in the mountains where the frost giants live? And this is how they receive their monthly Να offering of παίξεις meat ένα άλλο and φίλε το villages. Firewatch, είναι πολύ ωραίο. Goat, I hope. Tracks. Να δούμε που άλλο μπορούμε να πάμε. Μα αυτό εδώ δεν κάνουμε κάτι. Πω, και το Mass Effect είναι γαμάτο. Frederick Fretland and son. Johann's brother and nephew. The Fretlands have their fingers in all the pies, including the only store in Ακόμα town. κλειστά είναι Also γαμάτο. the post office and telegraph. Τι άλλο έχει. Maybe something that'll lead us to Betty. Or Όπα. at least to some canned sardines. We need to get you fed, old bean. Is that? Lizzie, come here. It's Betty's hat. She was here. Το She could καπελάκι still be in της. there. Betty? Betty! Are you sure, Edward? I mean, it's just a hat. Is it even a hat? I'm I not know sure. my sister's hat, Lizzie. I'll have to get inside. What about the breaking and entering part? I could care less what they call it. Αφού είναι κλειστά ρε, πώς θα μπούμε. Να πήγαινε να δεις, δεν το πιστεύεις.
Open λέει εδώ. Παπάρια. Τίποτα ρε. Από εδώ είπαμε δεν ανοίγει. Πρέπει να βρούμε τρόπο τώρα να μπούμε μέσα. Μου είχε λείψει να ξέρεις το κεφτεδάκο μου, να ξέρεις. Βάλε βίνα με ρε βλάκα. Αυτή είναι ανοιχτή. Here's an open window. You seem eager to break the law. I approve. It won't budge. Don't be a milquetoast. Well, it's stuck. Attaboy, Teddy. You can do this. You can do this. Πάμε. Τράβα ρε βλάκα. I can't believe I'm actually breaking. Whoops, Daisy. Oh my, Teddy. You're such a sap. Τι γελάς μωρή. Να βοηθούσες. Όλα έτοιμα τα θες. Μαλάκες βγαίνει Resident Evil 4 Remake. World traveler. Cat burglar. A cat Σε λίγες burglar would, μέρες. by definition, enter a building on a higher floor. The state of this place. Oh, Betty, Edward, I hope you weren't here when. is this... Πάμε να βρούμε το καπέλο. Not Πάμε. necessarily human blood. Well, that's all right then. What does... Damnation. The hat's in here. Calm down, old boy. Anyway, how's the hat going to help us? Who knows what else is in here? Και tag tech sapiens. Απάντα. Alright, okay. Μαλάκα να σε ρωτήσω. Αν έχει κολλήσει το πορτάκι για τη Sims στο κινητό, πώς το ανοίγεις? Πρέπει να ανοίξεις το κινητό. Alright. Από το καπάκι πίσω κλπ. Barn murder? Someone murdered a barn? Δεν ξέρω αν θα το πάρω. Barn means Κότσο. child, and mortar, that's Child murder. Τράβα το με τα χέρια σου με δύναμη να δεις αν βγαίνει. someone thought so. Probably the same someone who Αν δεν βγαίνει vandalized the πρέπει να ανοιχτεί το κινητό. I'm not sure how I feel about being in here. Don't be ridiculous. We're all alone. Νεύρα What else do you ξέρεις. suggest we do? Μήπως η άλλη πόρτα τώρα από εκεί. Α, ωραία, για πάμε. Wow. Out of order. Why hasn't it been fixed? Perhaps there wasn't much demand for it anymore. Το μητάκι κύρας, άμα δεν τη βγάζει λίγο, πρέπει να βγει το πορτάκι. S-O-S. Ταξιάρε και γεια σου αγόρι μου. Φιλάκια πολλά, σμούτς. Out of order. Why hasn't it been fixed? Ωραίο Perhaps παιχνιδάκι there να wasn't much ασχοληθείς. demand for it anymore. What are you doing? Looking for keys. Your life of crime continues. Δεν ξέρω, το πίσω καπάκι σου βγαίνει εύκολα. The keys Με are κόλλα είναι ή Some με thieving ή thieves κουμποτό. beat you to it. Rascals. Τι έπαθε αυτό? There's a note. Is it written in Viking runes? What does it say? Read. It's from Simon. Yai put it means I put. Nurkel is key. Casa. I don't know what that word means. Αν είναι Put the key in the κουμποτό, casa? Casa. μπορείς κάτι να χώσεις I have my λεπτό dictionary. να βγάλεις το πίσω καπάκι. Αν είναι με So the key κόλλα, was moved. είναι πιο But δύσκολα τα where to? πράγματα. Somewhere safer.
Θες να πέρας μια βόλτα να το δούμε? Convenient. Can we really trust your translations? You only started studying a month ago. I spent the summer. These were never sent. How long have they been piling up? I received Mrs. Fretland's letter in June. A couple of months. Couple of Perhaps they months. forgot about Grovik. Out of order. Why hasn't it been fixed? Πώς κοιτάς There έτσι, wasn't μωρέ? much demand for it anymore. Μου έχει γυρίσει έτσι. Πώς γυρνά, γιατί είναι και γυρνάει έτσι? Ο λαιμός. Μαλακισμένη. These were never sent. How long have they been piling up? I received Mrs. Fretland's letter in June. A couple of months. Perhaps the world forgot. Why would Frederick keep a list of what he calls traitors? What did they do to him? Cross him in some way. Why else keep a list of undesirables? Μάλιστα. Σιγά μην άνοιγε. Ρε πως τιμού τώρα. Απ' την άλλη όμως δεν έχει κάτι άλλο να κάνουμε. Ωραία μουσική έχει πάντως. Out of order. Why hasn't it been fixed? These were never Because- sent. How long have they been piling up? I Εδώ received τι Mrs. είναι, ρε Fretland's μάγκες? letter in June. A couple of months. Perhaps the world forgot about Grovik. Αυτό είναι από την πίσω πλευρά. These were never sent. How long have they been piling up? I received Mrs. Fretland's letter in June. A couple of months. Perhaps the world forgot about Grovik. Εν τω μεταξύ. Για κάτσε ένα λεπτό. Γιατί? Casa. So that's what it means. Cash register. Ναι. Πώς θα το βρούμε αυτό, ρε κουτσό? Εδώ. Στη μηχανή πάνω το κλειδί. You're a genuine gangster now, old fruit. Don't worry. If you get busted, I'll come visit you in the big house. Μπράβο, ρε κότσο. Wasn't there supposed to be a key? Here it is. Μ' αρέσει πως είχε επιλογές μετρητά η κλειδί. Έχει ωραία μουσικούλα, ρε παιδιά. Χαλαρωτική. Να το και το καπέλο. Τι κοιτά? It is her hat. Κλέψει, κλέψει, I'm α. not Betty sure was that's... here. And not long ago. Okay, but if that is her hat, what's it doing in a locked storeroom? Another breadcrumb. That's not an answer. I know for sure she was here. That's what matters. You know best, Edward. Ωραία μαλάκα, ποιος μπήκε ρε φίλε? Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε φίλε, δεν... Λοιπόν, έχω πολύ βαριά φωνή και την ακούς.
Αλλά καλησπέριζω αυτή τη στιγμή τον moderator του σταθμού μας εδώ στους 105,2 στους 5 μεγακύκλους των FM εδώ σταθερά. Γεια σου Δημήτρη, πού είσαι γάμο το σπιτάκι μου? Είμαι αρρωστούλης, ναι, καλά κατάλαβες, είμαι αρρωστούλης. Περαστικά μου. Παρ' όλα αυτά, όσο άρρωστος και να είμαι, την πλάκα μου την έχω. Έχω πάρα πολύ πλάκα. Και ξέρεις πάρα πολύ καλά πού. Στα δοντάκια μου. Έπρεπε να ήσουν στις αρχές. Κάτσε γιατί έχασα λίγο το game τώρα. Πήγα να πεθάνω ρε, έτρωγα ένα πατατάκι και είναι ένα παιδί μέσα, δεν ξέρω αν είναι μέσα βασικά, τώρα έχει βγει, ο οποίος λέω κούραση, μίλαγα με τα παιδιά, κούραση, μαγαζί κλπ. Και σε κάποια φάση πετάει ένα μήνυμα και λέει τι δουλειά κάνεις ρε φιλαράκι, ή μάλλον τι μαγαζί έχεις ρε φιλαράκι? Δεν έχει μιλήσει ποτέ, δεν τον έχω ξαναδεί ποτέ και ήταν ξέμπαρκο αυτό το μήνυμα και με γάμισε ρε φίλε. Άστο, είχε πολύ πλάκα το μήνυμα του. Ήταν ωραίο το μήνυμα του, είχε πλάκα. Simon was working at the farm while I tended to the store. Δεν είπα τίποτα. Όχι ρε, τι πάνε. Ας το παιδί ρε, τι πάνε. Έχει ξαναμπεί, απλά δεν έχει μιλήσει. Τι κάνεις αγόρι μου, πού είσαι χαμένος? Εγώ πως βλέπεις βγάζω μιξούλες. Frederick never finished it. And Johann never read it. Not that it would have made a difference. Like if Johann thought... The mob showed up for Simon. His father would have tried to protect him. September 17th. You would have been here, Betty. Rocks below the church. Isn't the church right above us? Edward, come look at this. That's the cliff. Right there. The one in the note? I bet you 1,000,000 clams. Πού κοιτάει? See for yourself. See for yourself. Αυτό ήταν μπιχτή. Τζεμάρακα πώς πάει ρε, δουλεύεις τώρα, τι κάνεις? Σε έχω χάσει full. Ναι, έχεις κάτσει εκεί στην πόρτα καριόλα και δεν μπορώ να βγω. I guess that could be where... Let's check it out. No, Lissy, wait. Πού να κοιτάξω? Α, έχει βγει απ' έξω. Πού πήγε? Με τη σχολή ασχολείσαι τώρα? Οκ. Άντε αγόρι μου με το καλό. Καλός πτυχιούχος. Και στην οκομοσία ξέρεις, Να πάω να την... This way. Όπου θέλω θα πηγαίνω. Σε βλέπω, σκάς. What are you doing? This doesn't concern us. A little girl died. We're staying in her home for God's sake. Are you completely without heart? Get yourself up here, Edward Harden, right this minute. Πώς ανέβηκε πάνω? Δεν είναι ηλίθεια αυτή. Come on, it's an easy climb.
This looks very dangerous. Oh, you're a big boy. Start acting like it. It's not Mount Everest. I don't know about this. Whoopsie daisy. Λες να είναι αυτή η αδερφή του. Τελικά. Ωραίο σκηνικό. What is this? Ποια είναι η Παρνηθά? You're being morbid. And this is a distraction. I'm here for Betty, not because some girl got herself... You insensitive brute. You're like the Tin Woodman, no heart. You know, you've grown cold and mean in that horrid study of yours. With only books and bugs to keep you company for years and years and years. There are other people. Δεν σκοπεύεις να πας. Not all about you. You're going to do Αυστηρός if not for Ruth, ο Τζίμις. then for us. Αυστηρός. We're going to figure out what happened to the poor girl. Together. Τζίμι, θέλω να δεις το βίντεο την Κυριακή που θα ανέβει. Δεν θα χάσεις. Είδες ένα story που είχα ανεβάσει με τον Άλεξ που τρομάζει σε ένα γύρισμα που Where are κάναμε. you going? Πού να πάω αφού είσαι καριόλα. Με γυρνάει πίσω. Οκ. Teddy, where are you going? Something struck this bush. She must have landed on it when... on her Λοιπόν, way θέλω down. να δεις και το It's βίντεο. ghastly, Edward. Is that blood? The girl could have hit her head on that rock. There would have been plenty of blood. That's awful. I think there's something behind it. Can you move the rock aside? That's been here a while. Didn't you say it happened over a month ago? Όποτε κατεβείς προς Αθήνα, ξέρεις, μαγαζάκι. Κανόνισε την πορεία σου, να σε δω και εσένα. Εντάξει ρε φίλε, ωραίο, εντάξει. Οκ. Ωραία, έγινε ρε φίλε. Λοιπόν, πατά on τώρα. Damage, flowers. Εσύ είσαι μια καριόλα τώρα που δεν I've seen βοηθάς. all there is to see. I'm going back. You can't leave. We might have missed something important. I've seen all there is to see. I'm going back. You can't leave. We might have missed something important. Τι? I've seen... That's been here a while. Didn't you say it Είδες happened την over a τζούφια month που ago? άφησα. Άστο φίλε, δεν Would υπήρχε. have replaced it with fresh flowers. Πάντως πέρα από την πλάκα, έχω μαζέψει 70 κριτικές 5 στα 5 σε ένα χρόνο. Είναι πολύ καλά. It must be Ruth's. Where's the head? Maybe the killer also decapitates dolls. Hold on. This pin. This is old. Very old. Looks like something from the Viking era. We are in the land of Vikings. This could be 1,000 years old. Lift me Does not up belong and to a help child's me doll. to find a way. Ruth is dead and you're obsessing about a rusty old pin? Ευχαριστώ αγοράκι μου. Let's go further up. Maybe we'll find more clues. Πολλή δουλειά ρε φίλε, πολλή Come δουλειά on, old όμως. sport. Κάνω τα πάντα, γάμισε, τα Can you τρέχω για τα wait just πάντα. 1 minute so Να that I πεις δεν can το περίμενα, catch το my περίμενα όταν το άνοιξα ότι θα γίνει αυτό. breath? Τα θέλει και εμένα το Following the κολαράκι same μου. path, Betty? Or am I just stumbling through darkness? Κοίτα που πήγε πάνω. You can see clear beyond the Σκύψε edge of the ευλογημένη. Είναι και ωραία θέα εδώ. world. Right. It is awful Αράζεις. chilly. Πώς κύβει. One Oh, teddy bear. Είναι η Στέλλα μέσα, Think για about τσεκάρετε walking λίγο. more often. Γιατί θα κάνω κάτι κακό τώρα. the girl Είναι η Στέλλα εδώ.
fell from up here. Was pushed, you mean? Can you see where she fell? Πώς έχει κάτσει έτσι, έλα σήκω τώρα πάνω. Μαλακίζεις. If she fell head first on that rock, she'd have died instantly. Edward, honestly. You want to learn. This is you learning more. She hit her head and fell into the bush where I found her doll. Happy now, Alice? I'm not. What was she doing up here? She's a child. Και σου πατσέκαρε το, είναι μέσα μου, πες όχι, δεν είναι. Let's find out where this path leads. No, absolutely not. I don't have time for this nonsense. We're running out of daylight, and Betty's still... You're still out there. Πώς? Από πομπέλη. Alice! I'm over here. Πώς το έκανε αυτό? Lissy! Slow down. I can't keep up with you. Who knows what's up there? It's not worth the Ήταν η risk. θάλασσα έτσι ωραία, λάδι, ξέρω εγώ, έτσι με τα δέντρα κλπ. Lissy, Ήταν ωραία θέα. are you there? Teddy, My word. Look away, Lissy. is Opa. this what happened to the villagers? Κοιτάξτε το σκηνικό. They Προχωράει το killed game. themselves? It's one body. Let's not jump to conclusions. What about those fresh graves at the church? Φοβερά τα βουνά, φίλε. Εκεί κοιτούσα περισσότερο εγώ τα βουνά. Did everyone just die? They're not necessarily connected. Come on. What does that say? Πολυχρονίδησε μέσα. Don't suicides go to hell? Isn't that what your father said when Stop. your mother drowned Don't. herself? Sorry. Do you think this has something to do with Ruth? Maybe she came across Το the συνεχίζει. before she died. Μας έχει πάρει πρέφα εδώ και She ώρα. ran, and Το συνεχίζει. there's some consolation in that, I guess. Maybe it's the killer. The guilt ate him up and he offed himself. That's just speculation with no basis in fact. Who was he? One of the Fretlanders? It's not Johann or Frederick. And he's too old to be Simon. There's nothing more to do here. I'm going back. Let the poor soul rest in peace. Does it look like he's resting in peace? Rest Just in going to leave peace. him hanging? You're an insensitive Rest in brute. peace. I'm here for Betty. Respect. This is Fuck you. tragic, but really none of my concern. Betty. Always just Betty. Τι έπαθε αυτή? You don't care about anyone else. Ρε πριν είχες τη φύσα 4. Τι έπαθες τώρα? Would you care Ηλίθια then? είσαι. All you do is obsess over a scarf and a hat and ugh. It's all I have of Betty. Betty, there Τι she is λέγανε, again. καλά είναι? Edward, Ναι και Walking hanged man. Dead. He's someone. No matter what he did Για or πες didn't εντυπώσεις, do, γιατί he deserves respect. δεν έχω δει τίποτα. Would you please just do this one Και δεν decent βλέπω να deed? ασχολούμαι. If not for me, then for yourself. Or for Βγαίνει The Last of Us Betty. 1 σε PC. Κυκλοφορεί τώρα αυτό το μήνα. Και λέω να το στριμάρω. Να I'll have ξέρεις. to dig a grave. What are you doing? You can't just pull him down by his legs. Try loosening the noose. I can't reach that far. What are you doing? You can't just pull him down by his legs. Σκάσε. Try loosening the noose. I can't reach that far. Θα σου πω μόνο το αρνητικό. Ο Τζολ φαίνεται πολύ ντούκι στη σειρά ενώ δεν ήταν στο game. Είναι copy-paste το game δηλαδή. Μη γυρίσει. I'm going to be sick. I can't do this. Μάλιστα. Yes, you can. Αφού σου είπε δεν μπορεί μωρή καριόλα. Edward, I know you can. You've been through much worse.
Εγώ θέλω να δω το Stranger Things όταν βγει το 5. Θα βγει και God of War πάλι σειρά, έχω ακούσει, η ταινία, δεν θυμάμαι. Τα έχουν γαμίσει όλα. Πίνει, τι πίνει ρε μαλάκα. Τι πίνει ρε φίλε, τι μας πλασάρουν τώρα. Δηλαδή τι πίνει ο τύπος ρε φίλε, άδειο φλιτζάνι. Τι πίνεις ρε φίλε. Είσαι βλακάς. Πες μου ρε φίλε κάτι, τι πίνεις. Τι πίνεις και δεν μας δίνεις. Πες μου λίγο ρε φίλε, τι πίνεις. Λοιπόν. Perhaps she fell by accident. So you don't think it was murder? It's difficult to say with any certainty. The boy could have pushed her. You're really not helping. Can we talk about this tomorrow? Πολυχρονίδης κοιμήθηκε μάλλον, I buried a corpse today, Alice. I know. Είναι δυνατό το game ο ήχος να χαμηλώσω λίγο. The couch is fine. The Fretlands could still come home. All right. Just don't come crying to me if you wake up with a crick in your neck. I'll be up for a while, if you feel like talking. Χαμηλά είναι. Σοβαρά. Ρε τσιμαράχο όντως. Δεν ακούς τίποτα δηλαδή ή ακούς απλά είναι πολύ χαμηλά. Να σου γάμεις, πότε ήρθες. Πώς εμφανίζεσαι έτσι καριόλα. Πάλι στείνεται παιδιά στο παράθυρο. Δεν φταίω εγώ τώρα. Δεν φταίω εγώ Στέλλα, δεν φταίω. Δεν φταίω. Για να δω. Τι έχει έξω. Θα με βρίσει τώρα, θα με βρίσει. Θα με βρίσει. It's almost painful to look at his photograph now. Their whole world fell apart. Ugh, I can't bear to think about it. Ναι. Εδώ δεν ήμασταν και πριν. Μας απειλεί. Οπα. Έλα αγόρι μου να την πέσουμε λίγο. Για να δω λίγο τη σκάτω φάτσα σου. Μια χαρά είσαι ρε, πάνε μίλα της. Κάρει κιόλα πάλι. Την κάτσαμε. Την κάτσαμε Δημήτρη. Όλα στο 100 είναι μεταξύ τα audio. Τι να ανεβάσεις. Οπα. Κατάλαβες Δημήτρη, καλά θα μου κάνει ρε φίλε.
Μασαζάκι και δεν συμμαζεύεται γιατί είμαι αρρωστούλης. Ωραία θέα έχει. Μασάξ και ξύλο. Το μασάξ σαν το διάβασα σαν πολεμική τέχνη, ξέρω εγώ. Γιατρέ, μετά το χειρουργείο θα μπορώ να παίξω πιάνο? Εννοείται, ναι, θα μπορέσεις. Ωραία, γιατί πριν δεν έπαιζα. Φύγε από εκεί. Εγώ τώρα πού να πάω? Μα πού να πάω? Έχω ίδια φωνή με τον τέτοιο, με τον Τερζή. Μα πού να πάω χωρίς εσένα? Πού να πάω? Μα πού να πάω? Εσύ που μου μάθες που να πηγαίνω, τώρα πού να πάω? Πού να πάω? Τι είναι αυτό καινούριο? Μαζονάκι. These headlines make more sense now. Johann sells his share, and the cave-in occurs shortly thereafter, killing 3 people. Including the younger brother. The investor pulls out, leaving Frederick with the bills. Oh, I feel awful for everyone. Losing a brother, losing the business. There were no happy endings here. Psst. Καθόλου καλό τέλος, φιλαράκι. Αυτή δεν ήτανε... Τι κάνω ρε φίλε εγώ τώρα? Το καπελάκι τόση ώρα. What are you doing? Betty will want these back. I don't think it's healthy. Not now, please. I'm exhausted. Η αδελφή του είναι το άγαλμα τώρα, δεν έχω καταλάβει. Ωραία μουσική ρε Αλάνια τώρα. Έχω ανατριχιάσει και παράλληλα έχω καυλώσει. Τώρα ανεξήγητο λίγο. Να ανατριχιάζει κάποιος και να καυλώνει ταυτόχρονα. Ο Παΐσιος όμως το κάνει αυτό. Είναι εύκολο για αυτόν να ανατριχιάζει και να καυλώνει. Βούλωσε να κοιμηθούμε καριόλα. Βούλωστο. Έτσι μπράβο. Oh, day 3. Έλα από το μαγαζί. Κάτσε. Έλα από το μαγαζί και θα τα δεις όλα. Όλα. Κρατήσουμε μέχρι αύριο. Εγώ. It's a now. For the as it's a now. Oh, come on 3, 1, 2. Και μετά αρχίζει το κυνηγητό της Λάρα Κρόφτ με τον πατέρα της, με τα λευκά. Αν θυμάστε
στο Tomb Raider 4, The Last Revelation, PS1, κυνηγητό. Στο μαγαζί μπορώ να αερίζομαι, αλλά να είναι και πελάτης μπροστά. Εντάξει, μια φορά μου φύγε τζούφια. Where are you, Lissy? Απ. Πού πήγε απ, μωρίκα. Πόρα, φίλε. Πήγε πάνω. Ποιος να είναι, μωρή. Ηλίθια είναι. This is her room. Hmm? Were you Well, paying right. attention? Αγγλικά μαθαίνουμε. This is a Can you room. imagine? One moment you're living a perfectly happy life, and then nothing. Darkness. Forever and ever. Maybe there's something here that can tell us what happened to her. This is a waste of my time. We might be the only ones left to tell her story, Edward. You're just Για βουλώσε τον λίγο, νευριάζει κιόλας. Αυτή πρέπει να είναι η αδερφή του. Πρέπει να είσαι αδερφάρα. There's still no sign of Φαίνεται the τόσο Fretlands. πολύ. Maybe they left town after Ναι. Ruth died. Ruth was an artist. This is very primitive. Τι έχεις να Never πεις, met a Τζίμι? child, Edward. Τι She έχεις was να from πεις? Monet. She was 8. This must be the village church. That's Ruth and her family on one side of the aisle. Simon and his father on the other. The community divided. Έχω να πω ότι τόση ώρα θα έπρεπε να έκανε αυτός. Θα έπρεπε κάτι να έκανε αυτός. Ισχύει. 3 φορές είχε στηθεί. Έτσι. That must be Ruth and Simon's Δηλαδή, fathers. τι άλλο να κάνει. They weren't on the best of Τι άλλο να terms. κάνει κι αυτή. They look like they want to kill That's each it. other. To a child, maybe it looked worse than it was. Children are more insightful than you give them credit for, Teddy Bear. Όχι, είχε στηθεί 3 φορές. Το λέω δυνατά, φωναχτά, γιατί ισχύει αυτό. Να, και εδώ στείνεται ακόμα. Και αυτό είναι ένα σεξουαλικό υπονοούμενο. Και καλά, κάτσε να δω λίγο τον πίνακα με τα κύματα. Κάτσε μωρή, τόση ώρα κοιτάς κύματα σε φωτογραφία. Υπονοούμενο είναι και αυτό. Σεξουαλικό. Έτσι. Τι κάνει, δηλαδή, τι κοιτάει τώρα. Για να δω. Τι αναλύει τώρα, για να καταλάβω. Αυτή τώρα, κάτσε λίγο και καλά να κοιτάω τα κύματα. Και οπ, να μου τον καρφώσει. Οπ, κύριε, οπ, να μου τον καρφώσει την ώρα που κοιτάω τα κύματα. Θα κάτσω εκεί να δείχνω, να μαλακιστώ λίγο. Περιμένει, λέει. Finish this. What does that spell? F-O-R-B. Banelson. The curse. Who's that figure supposed to be? It's creepy. Άρεσε. Figment of her imagination. But the box she drew. It looks like this box under her desk. Really? Πήκα. Let me see. Pull it out. What is this? I believe this might qualify as actual treasure. Is that Norwegian money? Sort of, but ancient. Το παιχνίδι είναι Viking νορβηγικό. coins. Are they valuable? Ή απλά είναι Not στην in terms Νορβηγία. of monetary value, but historically. They belong in a museum. Looks like Ruth had her own private museum. Why would a child have these artifacts? She must have enjoyed collecting and playing with them. These are much too precious to play with. She should have given these to an adult. She was a child, Edward. To her, they were just shiny toys. Wait! The pin! On the doll! This is where it came from. Her collection.
But where did she find these treasures? A dig, a gravesite. Wherever she found them, she wanted to keep them hidden. You think someone found out? These items wouldn't necessarily be worth much, except to a historian or archaeologist. What if this is how... I mean, if someone learned she'd been collecting treasures, they might be willing to do terrible things. Μάλιστα. Έλα, bed. Έλα, στήσου. She made her bed that morning. Before she... Or her parents did. It doesn't matter. It tells us nothing. Why are you like this today? Betty's not the only person in the world that matters. She matters the most to me. Ain't that the truth? She made her bed that morning. Before she... Or her parents did. It doesn't matter. It tells us nothing. Why are you like this today? Betty's not the only person in the world that matters. She matters the most to me. Ain't that the truth? Μάλιστα, το ίδιο ακριβώς υπόθηκε. Μεν αλλάζει κάτι. Hey, the undead monster from those folk tales you read. What an odd book for a child to have. I don't know. Children love scary stories. This looks interesting. Read some of it to me, please. Μάλιστα. Αφού το θες. In Norwegian folklore, the appearance of Draugen, the reanimated corpse of a drowned mariner, heralds death. Draugen haunts the black seas in a shattered boat. The beast has a man's body and wears a sou'wester, but instead of a head, there is tangled seaweed, and the revenant's chilling cry freezes mortal blood to ice. Draugen has the power to enter the dreams. Θα το διαβάσει όλο, ρε φίλε. If you wake from such a Τι είναι dream, αυτό? you have been spared, though someone close to you... That's enough of that. It's nonsense, of course. Not something a child should be reading. Do you think Draugen took our boat? Maybe he's out there, on the fjord, waiting for nightfall so he can return to shore. Ναι, πάμε να τον βρούμε. Your soul lacks poetry, Edward Charles Harden. I pity you. Okay, let's move. She made her bed that morning. Before she... Εντάξει, το είπαμε αυτό, ρε, το είπαμε. It doesn't matter. It tells us Θεμένε, τι nothing. κάνουμε τώρα. Why are you like this today? Σκάσε μου. Betty's not the only person in the world that matters. She matters the most to me. Ain't that the truth? She found something. Where's that supposed to be? A cave. Or the... Mine. It could be. But what did she find? Her Viking treasure. Of course. Μου γράφει ο Φάνης. Μπουκωμένες μου αγωγές. The treasure box. Είναι The βλάκες. drawings. The overactive mind of an imaginative child. Well, she didn't imagine the Viking artifacts. You shouldn't be so dismissive. The drawings could be her way of dealing with traumatic This is events. what happens when I read you the principles of psychology. You get notions. You say that like it's a bad thing. Ruth was troubled. The village was troubled, and... Is that a... bell? Church Yeah. bell. Someone's here. Maybe... Betty. Why would Betty ring the church bell? Perhaps Κάτι she's in trouble. βήματα, κάτι βήματα δεν ακούτε. I need to get to the church right now. Wait, isn't it more likely... Α, church είναι πάνω, εκεί που είχαμε πάει. I told you, I'm not sure that was anything. Come on. Go ahead. I'll catch up with you before you get... Παιδιά, είστε εδώ, δώστε λίγο έτσι ένα boost. Να, το εκκλησάκι απέναντι. Δεν θα κάτσω πολύ. Λίγο στην εκκλησία να πάω εκεί πέρα.
Καβλιαρολίνη μου. Πολυχρονεύεις μάλλον πήγε να κοιμηθεί. Τζιμαράκο είσαι εδώ. Σώσον Κύριε το λαό σου. Λες και είναι Μεγάλη Παρασκευή που χτυπάει η καμπάνα έτσι. Τι μουσικάρα είναι αυτή. Ωραίο σκηνικό. Do you think that maybe No. Betty? I'd know. But You wouldn't understand. Elizabeth and I, we have a bond. God, Edward. No one's touched these since yesterday. Regardless of how they got past Who did this? someone who'd lost their faith. Gone fishing? God is not here. Well, of course he isn't. You won't find God in a church. God is the wind in the trees, the grass between your toes, the brook that runs That's through. nature, not God. Can you peek through the boards? See anyone? No, Listen! The bell! They're still in there! Τρομερό. Η μουσική μου αρέσει πάρα πολύ. Hello? I heard the bell. This is giving me I'm the here to help. heebie-jeebies. These boards look flimsy enough to break. Look at that. The Ethel becomes an Edward. I didn't think you had it in you, old fruit. Be quiet. Betty? Are you here? Hello? This is Edward Harden. I'm looking for my sister, Stop Elizabeth. shouting, Edward. We're alone. What's this rope for? The bell. Lizzie, look. Α, τα γάντια έτσι είναι αυτά. Betty's gloves. They are definitely Betty's. Oh, for She got shit's these sake. in Boston before she left for New York. She bought them at Woolworth. I remember the day. Πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι ρε γάμο, αλλά δεν είμαι και She's πολύ here. καλά για να κάτσω And why would she παραπάνω. leave her clothes lying around? It doesn't make Breadcrumbs. sense. She's sending me a message. She knew I'd recognize her gloves, her hat. She's left a trail for me to follow, like Ariadne's red thread. We're not in a Betty will labyrinth. have left more crumbs. Betty. You're turning into such a pill. Τι έπαθε. Τι μούρη είναι αυτή είναι. Ίσχυονε. What happened here? The sun. Isn't this a fire hazard? They're not always lit. Each candle represents a single They considered this a sacred place. For them to destroy it, Jesus looks sad. what reason would Jesus have to be happy? Don't be blasphemous. Given that this is all fiction, I've never seen you read the Bible before. I've read the Bible many times, for he is our peace, who hath made both one, and hath broken down the middle wall of partition between us. Did you just translate that into Olden English? I happen to know the verse by heart. You still manage to surprise me sometimes. Ό,τι να είναι. They considered this a sacred place. For them to destroy it. This was an act of desperation and anger. This is the bell we heard ringing? I don't see any other bells. So you have to stand here and pull this rope to ring it. What are you Που πήγε και doing? έκατσε ρε φίλε. We're in a church. Thought you didn't believe in God. I So do what believe happened? in civility.
What's that? The last sermon that was held here. What does it say? The vicar's handwriting is hard to decipher, and the language. He talks about the village being divided for 20 years. This sermon was held on the anniversary of the accident this past summer. He's asking the congregation to help heal old wounds, to forgive, and move on. Something to the effect of, you sit in separate aisles in God's house. Like Ruth's drawing. I told you, she was perceptive. Division. It sounds like Grovik was split in two, between those who stood by Johann and those who supported Frederick. Because of Ruth? This sermon is from before that. No, this is all about the preceding 20 years of division and disagreements. It sounds like Grovik was split in two, between those who stood by Johann. Παιδιά 12.30 κλείνω. Because of Ruth? Να το ξέρετε. This sermon is from before that. No, this is all about the preceding 20 years of division and disagreements. Here's something else. Many of you believe Grovik was cursed 20 years ago. God has not cursed you. This curse is of your own making. Ruth's drawing mentioned a curse. What do you think that means? It means they believed they were cursed, and that they needed something or someone to blame for their misfortune. Ζωάρα. Edward? Forgive each other. It addresses Johann and Frederick directly, but I wonder if they were even here. Well, they were twin brothers. They must have been close once. How could they allow their grudge to escalate until... You call each other traitors, but the only thing you've betrayed are the bonds that unite us. Αυτό είναι καλό. The church book, a record of births and deaths. So we can find out what happened to the people in the village? And, Elizabeth. I mean, if she was dead... Her name would be in the book. Vandals. Tore it to pieces. I don't think the missing pages left the church. Look. Μέχρι σήμερα ήτανε. How many pages are missing? I counted 4. They're probably all still here. I know. Let's make it a competition. 1-0 to Team Me. Λείπουνε 4. I wanted you to find that one. Μπράβο, καβλιαρουλίνη. I know what a rotten loser you are. People. The final dinner. The Last Supper. Who taught you about the New Testament? I pick up on things. Most folks aren't heathens, like you. Τι κάνει. Είναι χαζί. Found another one. You get it. It's right here. Where are you going? Μήπως είναι έξω. Ηλίθεια. Just one more page missing. Άλλο ένα. Τι είναι αυτό?
Μωρή ηλίθεια, βοήθα λίγο. Πού πας και πού πας. Αφού δεν έχει τίποτα μέσα. Teddy, where are you going? What are you doing? Σκάσε. Μπας και το βρούμε. Where are you going? Για να λέει συνέχεια έτσι, μάλλον μέσα είναι. Δεν βοηθάς όμως. Πώς κατά είναι αργά μου το. Πού το έχεις? Ρε φίλε, δεν γίνεται να είναι μέσα και να μην το βλέπω. They considered this a sacred place. For them to destroy it. This was an act of desperation and anger. Παιδιά, αυτό ήταν, θα το κλείσω. Αρκετά για σήμερα. Καλά ήτανε. Φιλάκια πολλά, σμούτς. Πού να είναι τώρα το χαρτί? Δεν πειράζει. Θα το συνεχίσω μόνος μου κάποια άλλη στιγμή. Φιλάκια. Καλή νύχτα.